Hæ. Hæ. Ég heiti Anna. Ég heiti Anna. Ég heiti Anna. Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Ég heiti Þór. Ég heiti Þór. Gaman að kynnast þér. Gaman að kynnast þér. Takk. Sömuleiðis. Þú ert með fallegt nafn. Takk fyrir. Hvaðan ert þú? Foreldrar mínir eru frá Indlandi, en ég ólst upp í Bretlandi. En þú, hvaðan ertu? Ég er frá Þýskalandi. Hvað ertu búinn að vera lengi á Íslandi? Ég er búinn að vera á Íslandi í 10 ár. Takk fyrir spjallið. Takk sömuleiðis. Sjáumst. Bless, bless.